Talo falava, talo fa Samoa, sio atu nupele, fa talo fatu, il neiva enga o le aso matangofie, il swafa manumalo le tua, Yesu Keriso lo tatou faola. Faftai le tua il nei aso, tatou aulia mai, faftai le malosi tino le mafaufau a sili la le anganga, ia, wasui fo le mele wosa koe kako e lungon ka vali. Koe kikia o le spot ai fa malulu atu ai. O ama i otou le nei aso, taitono lo manuia, o tau le alofa ma le anga lei o tatou topa au sili langi. Fata alofa atu ai na i o tatou matua o au sina se tatou atunuu. Po fea lava se mea o lo no pia iai fatalo fatu malenganga mawalalo fa pena foi le pa ia mal malu tatou ainga salevi tatou fa feanga taulangi fatalo fatu malenganga mawalalo fa tailo totalo mo matou fa taile le mafai ona tu ono aina I matou ya o total sanga I taimi uma maso uma o tatou volanga vi ia Yesu Keriso. O taupa ia mo tau mamalu Samoa o le ale to o ai lava se tala le mus mal fasoa. Ai nu atuia fatino tau sala. Nei sala singa ngana ia onu faita wina I leo lo nei tangata fatau va. Ia ia le li faftai tama. Tole. Okay do kene lo pe ma lier me le pe le ia usole. Mangkua foi pe ona o fai atu le aso nafi. O le vai aso nei o le school break, o le holiday mako. Ai makua I ngalo ngimo yankea. O lo o fai suenga le form 5, suenga e ka o trials. Mola ko suenga fa va malo pe ya o suenga school C male UI aso ia kolisi Samoa. Kela enge kai au po le aforvalu. Ai o kaule miskola, mai le se tase o faya onga o lo o faulu ia ila to o lo o invigilatinga ia suenga ia amat nga makale so ngafi. Ke kau aku le miskola. O message lo yai o message yai I reply my siu so ya kia for my o ke invigilate ngai sole pe ke lo mo sole ai siaki aku le schedule o le invigilators fa kwa o siaki a le makwa yo ke le yo o yesau siaki aku o le suli ma ke ele valu ke invigilate ngai kaya. Ya avela ufa malulu le sunga le coordinator tu sai fo mani langka ungalu usai fo mangi mea kele aware yai fa malulu yai ele leal total sa o yai ma fa le la Newton ya fa malulu yai il coordinator fa malulu atu o kele aware invigilator sole o le focus yaki akule le message ale kako WhatsApp group ya esa o loke ya ayo le la amaka kaya o le la uso kaya o ken vigilate yang fai mai alos kama it's okay o la mo le replacement o ngofo le fa pe o sole ku ai nga me ai fa pe nge ke ya le la ku ke le la kaya o la ku mer ku si ku fa ke ya ai ele tua o mana fa fatala noam fa matala o mai ai ia na o malia mai ia kaya ola la ko e usoi do ia ho nge me kasilva so holiday ai fa ia nge su enga so ia ele o se mea tatou te fa no mo tatou fa vai ai pau lava pe no fa ia tu telo taimi o te ute lava o walau inai tatou fai o fai o tatou te pau lava se confuse sa iai ma o kele o se o lo fatamala
o lo whatamala I lo le siakina o le schedule sa sen mai lunga o le WhatsApp group. Ia leo kene I maua ai. Au le sa whapea sa kau whamangai a enjoy le weekend. Malolo le kingo whale a le ewa ya kufukoi usu o kai au. Ia so ia. Pau lava mea ia whaftai le atua mo tofinga o tofi e tātou. E le whaingo fie e toa tele a na ialo ma whanau se tātou atunu u sa moa. O loo e leo iai ngā luenga o tele mai loa iai. Pore le fi whainga luenga ia pore le maua lavo ni awanoa e whainga luenga ai. Maua ni ala tau ngā luenga a watau singo a inam whanau a ia. E so ia. Paul me whaftai o lau maria mai ia. O ngofo mo mawhawha pia whewhe e a lau kai au kudia. Ia lau maria mai a ia stama lau maole ia se tasi sui e replace ia une yaso. Ia la su esesi o kanga replace I se aso neva yaso. Ia o tai au lava ia e kaungo usto e whakahungu kiu ke ua wala au ingai. O le mata upu lea tātou te fia whaasoa I le asole nei. Pea no whai atu o le vai asole nei. O le ale aini mea whaaporkiki o le tātou talanoa ina. Tātou talanoa ina. Ai, o nafisa o wharongo longo ai I le pokalamea se tasi o whai whasalau fo I lea e a fo I. E valo mai a leo Australia o New Zealand ia po puloku whawhingo fie puloku a nafisa wharangolongo ai ma whai eilanga prediction e winga I le whainga pāloka ia o lana ia te tau lava le nā e pei fo ia a whaisa prediction ia o laua ia tau o lana ia tau na ia sa whai e le prediction al kama lo broads Mangkua foi kako koi ingo prods. Sa whailanga prediction foi. E mamau alma lo ale blue kona ia. Olana la ia tauna ele sa fi au iai e pule lava ia le na ia tau petai. Walu fasa longa koi. Se wo koi o koi inga ile mea le o le maululunga o onga ma whai longa. Ua vi I mai ia e pulok. Ia le ia ilona fo ia a mea mafuli ia ilona lana langolango ma lona finangalo lana ia tau. Ai mangkua fo ia pulok kanga kangu mela kas ia le sanga makua I kuu ma whai kala o le vaenga lea. Mai a sa mala I ngā ai masasa mai ai I le kele o anga whaasalaunga. E winga lava I whaipure lea ea fo I masalo miana maliu ai ia le atali ia tu au. Tu lou lava le ta ua swafa le atali I tu lou lava le pa ia malu matuam a inga. Ai ole mea lava ia tato pulu lima whaatasi. Ina ia whaawau pele su e inga o le amio kong. Le anga e iai tato uso e tai tato whanau a tupu mani pewhia whapea. Ia tato te la ngona o malavati ngā peifo I lao e lo ngona lava le alofa I mātua. Ar ka ngaka ringe I puloko. Sa ia sa mala inga mai a le a foi. Le mea lava lea. Mai a kuai ma ke e le vaenga le uko e lango e kaimingei o ngā aiwa mau ngiang kupe a. Pea koe foi aiwa mau ngiang kupe a puloko. Lea foi lau koe whailanga mea leo le vaai mau lalo I isi sui. Mai a vi mai ke le o whailonga a le vaenga o lo lango ai. Mai a ma whaapinge wha mau I ngā ilong kad kungunga. E malo mai vaenga sole. Mana tua fo I le fast food tau sanga talu o le tula I mai vaenga lea. Tangata whailonga. Ia o puloku.
e longo fi ar kangaka e le alofa lake ngake le la ngona ina le mea ka ua le alofa i le si uso a tangata. Le alfa mauninga o lau tala. Ia, le aefa a wanga o mai a ilunga mori mau anai a inga mana i alatou taitoa lua mana i alatou whanau. I le kele o kupe ia. Le ngau ia kakalo puloku. Nga ai ia kakalo puloku. Sila voi o kou i kamaloa. Wa fai mai alanga maskuli uli. Wa fai mai ale maskuli uli al kako koe inga prots. Pole alma fu anga a. Ia asal fai vale asal masalo. Ole osio tau so laval masalo. Prots ala me wafoi. Ala me wa fia i fai mai au maskuli uli nga al pupunge yo fonga. E sida fia le lei o eo kaka whasala lau e kaunga kuulei whaali mai au whōringa. Kusa ngā ole ofisa o puloku la ea fōi. Lai pepese ko viki. Ngā ole ofisa o puloku la pese whaia la whaamai o ko viki kaiminge inga puloku la pese whaamai. Fia ka malo e whailanga mask me lei. Aise a? Ia, ka ilo i ai. Ai wakau ko ulu ia o loa osi uso fuale. Ia ea kangia mai ai. Mua mora ka ngaka e ngofo ma ai kupe. A ka ngaka ngaoi ai kupe. A ua makua i le la ngonga i puloku le maasiasi. I longa saupe i lunga ma whaali mai. Longa keke leo nga whailonga keke vi i mai lesi vaenga. Keke leo lak whailonga. O whea sai ai se alofa o ngā whailonga. Ngai aingi alofa o ngā kangaka e mo lunga i whailonga i ka ngaka ngu o la kungu o Samoa. Misi ako, ngai ko kisile i ai. Ngai ko kisile i ai. I upo ila lafo i ka ngaka Samoa. O upu le mawhau. O le le ango, o le le whaaloalo. Ua o lava i au ngā pa ia le atua. Wa fai e le mawhau angi kākang fai mai e lava o onga, fai mai keke le fai longa, ma skolasipi fafa. O le meanga ngai kango kang fai mi kai mai apunok. O le meanga ngai kango e kamo fai e afoi. E vi i mai ma kang fai e faaliali mai pea le maulunga fai longa ngā kaka. Ai le isi alofa. E kukusa li lei alele ai o se alofa o ngā kahaka malako whailonga. Ma oe lea e ke ngofong whaaliali mai au whailonga universike ele i uma, ele i whau ua. Ma lou lea lofa i ka ngaka sa e aia manga oi lako kupe. Au ke ofo leo i le fia whaaliali mai au whaulinga i luma. Ua lau vi vilu sa moa a koa ia oe, ma lau a mio lea e whai. E sa o ale mea ole e wo ale ngoi male ngoi. Ia la wa vi ia ngoi la ngoi. Mo vi ia le lofa ia kangaka sa le lofa ai fai mai e makua i maulunga fai longa. Fai mai sa scholarship. Okay, ofo ya o eri puloku. O oeles ka ngaka lea i ke ngofo ma lau mai le kaun kārsu fuanga i Samoa. O oeles ka ngaka le ke ngofo ma lau mai le onge o Samoa. O oeles ka ngaka le ke ngofo ma lau mai le mea le kūlangalo i Samoa ua makikiva kalung kūla i mai ia le ainga o le fast. O oe. Ua fai mau mea sua malie lau mai o le makiva Samoa makulanga wo e Samoa wo onge Samoa o makua i kaunga kālo soifuanga i Samoa. Ai asau sila ku ia i kulanga i Samoa. Lau o ai ngai ka mai kila aiki ua ngofo ma whaali mai lako whaangau le mali e leo makiva sa vai. O makua kele o mea ai Samoa. O ngau kangaka ele ai se fua whakakau o ma whau ma kangaka e ola i mea ngaoi o mea ngaoi e ola i mea ngaoi
ngoi kupe kangaka e kausi ai oe malau a inga malau ko lua ngau kangaka fapenga e ai ko inga mafaufaunga fapenga e ko inga mafaufaunga fapenga la ko inga mafaufaunga nga ole ngia o kangaka Samoa malau lau le makiva maleonge markaunga ka so fuanga Samoa o kongu ale kangaka le fasingo yai ngau kangaka e fai mea ele alu ngalui kaka e fai mea e wha moe i mea ku waku le lima. E wha moe i mea ngaoi. O oi kongones kaka. E wha aku lau kala, langa ua wha mao ngia le lei au mea pio mau mea sa whai. I ka ngaka nguu o Samoa. O le ngaoi ma ai kupe. Aile ke oso lau mai, vi mai ia ke leo wha ilonga. O ka ngaka uma ngai ke vi ia mai. Ele ia lolofa ya Samoa. Nga makua i le mafau ai kangaka Samoa, malau ka kaa o kangaka Samoa, e peila oe les ka kaa le makua i le ai siru mangai, nga whaalonga kuala mau e Australia i oso ku New Zealand. Ai sea, ngai ke ilo le lei ala wanga sala ke le sa whai, o lea, nga oi, ai afo kangaka. Kusa e whikau i le lei ala vaenga nga ua e oso iai. Aua, e kukusa le lei ko mindset ko mafau. Mga oi me kakapai e ang kai mga kulima ku mea au le alu sulu le ulu kia e longa i ainga. Pe oi, le se nga luenga. Ai fa moe kupenga oi mai ainga ngai kau fa ngofon fa valea. Ya lau mai ngei. Le kaunga ka so fuanga Samoa. Ya Samoa se i fai aku asinga ufa makalanga lai kiki lea e kusa ai ma le atunu nei o Malaysia. Le atunu nei o Malaysia. E ala no tala no atu i le atunu nei o Malaysia. E so o tanga le lei ma le mea le tang fai ai tatou a inga o le whatotua i le atua Samotas. O tau no mai nei le tau sanga e luafe ma le vadu. Se yo o ma tau sanga nei i a lewa lata i le luas full tau sanga o au mau nei mga lua i nei. Nga lua i nei. O le awhawhai ngofia sau kala ma o le au leo o le loloko o le akinga e inga o Malaysia. O le au leo o le loloko o le kamau a inga ma au wala i akinga e ia tangata anu o Malaysia. O Malaysia, e iai lau taitanunga o le atunu pito sili lea o na taungo fie i tuainga o loa ia o le moa, o fua moa, o maa moe, o so se tuainga o loa ia o manufasi, o le matua i taungo fia lava, e lau tatanunga i piko sili lava nga kaungo fia Malaysia lalulangi a koe, ai maise o le moa man fua moa. Whai ako la wha ka inga. O le moa, mat wha moa ngei. E kei longo fia al makua Felesia. O le makua Felesia, o le upu monia ngau ke le pelo. Ai se ae kaungo fia i le moa ngei, o le wha moa, o maa moe. Ai se ae kaungo fia. Ia, o Malaysia a koa. O ke la longa makua i so o Malaysia a koa i le kele o fale fasimoa. E ati na e lava i te tono Malaysia. O pisi nisi o moa o wha moa ua makua i wha kupula ia i Kongo Malaysia. O le tele o pisi nisi ia o a inga. Ia ua keke leo lako pisi nisi, ua wha kupula ia lako pisi nisi. Ia ua mauala le meanga ua kufa le moa, ua kiliva le moa i Malaysia a koa e ke lele kungu. E ke lele kungu. Ai se ae kaungo fia ai. Ia o le trai fua moa i nge i Malaysia. O le trai fua moa e kolus fulu fua moa i kokongo o le trai e kasi. Pe a mas e afo, e se fulu lua ringgit Malaysia. Se fulu lua ringgit Malaysia. A fuafua ku i ai pea ma se ongo ka la Samoa.
onga ka la i le valu ka la Samoa. Kolus fulfua moa mai kau mai oi, kolus fulfua moa i le trade. A le kau ka sing fua moa la iai Samoa. O kele lopo ova male sfulu ka la Samoa. Ai nga le sfulu lua fua moa i kokong. Nga sfulu lua fua moa i kokong. E o ile kau le moa ingei. O le makua i kau ngofie. Kau ngofie. Ke mangkua kau sangale ngau lako i Samoa. Ngau walu lai aisa o moa i feafi o le TMC. TMC sole. O aunga makua i uofo ake i kule me. Inga ua saula ula whakau. Solo wa aia kule vai moa. Oka se vai moa sori. Oka se vai moa. Pese vai o se pua ari. E mo i lau kala. Ole mawhak soli. Whaka uwa ai lea i se vai moa whapea. Ole lapo poa. Ai sea, o moa ngā lea waku i Amerika. Lea ki riwa ki container i Amerika. Lea ka kui. Lea lengi whake le whapenga. Ke le whapea lau whaiaku e afoi. E afia i ma Amerika. Lea o moa ngā lea waku i Amerika. Ai wa ai ngei le moa i moa i ngei Malaysia. Pei au e wa ai i le moa Samoa. O le felesi. Lea ngā fwoi e whawhai lele a maki ngā e ngei Kongo Malaysia. E o i fua moa, e o le maa moe. O le makuaka ngō fia le maa moe. Langa i kele aki ngā e maa moe Kongo Malaysia. Longa uinga. O lo aki ngā e ka Malaysia ia mea ai o lako kausinga i ko kongu lavo Malaysia a koa. Mea ngai kau ngō fia. O le mea ngai kau ngō fia. Paule maa moe pi ko siling kau ka o maa moe e mai fafo i ngisila mauskadia. O le ese senga la ngā. Lea la o ngofung whawasenga. Le maa moe ko kongo o Malaysia. Ma le maa moe le a mai fafo. Ai alu fale ainga steak. O fale ainga ngai kele ia i meo o maa moe mai fafo. Maa moe mai fafo. O le makua i kaunga ka asole. E umale leia le afo. E kupe ol vai aso ako. Ang whakau i lau ainga e kasi. Ai alu ai sau kale maa moe i se fale ainga whaanga le loko sa nge Malaysia. Kwa kaunga fia ke fiu e aini maa moe. Le maa ngai al maa moe. O le ale winga o lau kala leu kang whai kau whamakala. O le ati na e ai kangaka Malaysia ia o la koua kingai. Le kau ngofi ai. Whalakalaka sau kala o le moa. Wha moa. Ma moe. Ia o kau o suau. O le mea kongoa leo lo kam whai ai se tai o le vaenga whau whai al fast. E kau ma whai e whai kongo Samoa. Aki ai. Ia, whai kau mai oe le ke leo ngai whai kau milionga le whai kau milionga le whai kau a whai o kangaka i Kongo Malaysia. Ia maka kou ngā o le lua se lau wafe mongkupu. A kukungi whale whasi moa se lua i Samoa. Kasi upolu, kasi savai. O le makua i manguia o kakoa kungu. Manguia o kakoa kungu. O le a kaungo fie le moa. Kaungo fie le fua moa i Samoa ma o le a le koe popole so kako kungu. Ma le situ, o le a vea foi ia fale fasi moa ngā, o le a kukui Kongo Samoa, o le a matua i whaatupula ia i lati na e o tātou a inga. O le makua i keke lea o whangua kako Samoa. O isi whangua e le o whanga. Ia, pe alo veako. O mako a inga i savai. Ia inga o si tina. Ia, e ai whangua o kwa ke lea e le o whanga ina. O nga ua wau ngani wau sake whai a inga i tangata. Ai ole a makua i koe kuku ai kanka Samoa e aki yae o lako waki nga e moa o puaa povi mama moe. Ia, ka ilo iai skofi ngalo. Ai o lau wa ai ngai ngei whakusa i le aki nga e ngei pe a whai Samoa. Nanga leo wa ai i le au ngā o le aki nga e le kau whai
ia le tatou taitai e kamwhai kongo Samoa. O le makua ia o ngā kaungo fie ai mea uma, e le koe ola whaalango lango, pe o la kou ia ngā whalangilangi mai ia le makiwa o Samoa, ai le ise mea o whaia. Ia o le mea la ngai whai, o le alu ngā oi pe i o puloko, o le alu ai kupea kangaka, ngā oi kupea kangaka, pe pelo mkau whavalea kangaka, ngā uai kupea ngai a inga e maisa ngai whangau, alu ai, au le alu e whaisinga luenga. O le alu e kinga e longa ia kangaka. Ia ngal paula ngal mera e o lai ngal o langa oi. Ai whaala lam wha mako lau mai ia nga whailonga. Whailonga ele e ulang whaalo ia. O mawhauwhaunga po le mindset nga o ngei kangaka. Le ai ngofo vi mai ia whailonga o iskangaka. Pe mai e anga waa mo le tofinga. Ma tūlai mai e te le maualunga o lantou a onga e mwhainati na e ai ia le atunu. O whea sai ai, o le whesili, o whea sai ai whailonga ngā manis fast food kausanga. Whangaloa na le ia. Le se kani ngā fast food kausanga, e le hio o se kā ila koi kumalo. Le lauli ila le wa umusa ele HRPP le kani ngādu. Ai nga whai nari kaimi al pae ingal fast, e wa ai e. Kako wa ai e kangaka ole makua kauwha walea ma pepelo. Pulotu whai keke. Whai keke. Ia ngāua amaka mai. Ngāua ke iau whai whaasoro a kole maska. Ngāua ke iau whai whaasoro a kole maska. Ai le masangyai. Samoa os whateita inga sili na au ke langonga whaia au kou o loo au mau ia tunu mau pe o Amerika. Amerika ia telo tunu i whafo. O ke langonga kaungo fie ia kua inga o loia au kou awa ono o iaia ki ngā e kukong. O loo iaia ki ngā ia maua mai whamtalanga pe o New Zealand. New Zealand whasaa mai au pia se. New Zealand, maua ni se whamatalanga. O New Zealand makua o al mele o le mamoi. Ia e whai mai kaunka. Whai mai kaunka. Ia ka ilo iai. Ai o meanga ngu whaalongo ai ka ilo iai pe moi pe sa. Ai o le whakai ka inga siri lea leo o awakua. E sa o kanga mare mea lo ngau ai lo kako a inga. O lea ati na e Samoa. Au o leo la whaarangolango. Whai mai ea, o Samoa o ni tangata ati nae. O Samoa o ni tangata tangi o la tau lima e le o la whaarangolango. Whakoa o la whaarangolango al koa kele o kako kangaka inga ua. Kula i meisko inga lele a vempale mia. Wale koe ango i meanga, pau ale mea, whawale kupe. O se atina e le leite le mo le tatou atunu ul mena e iai leo kat kongunga. O le amangui ai le kakokungu ma o le AVC ai le mea leo la mativa i tone se tatou atunu e lima vai. Ai o lo kat kongunga e o malkaimingei e le o makiwa Samoa. Ai se o nga o lo alolofa kupea nga yo kako a ingai fafo. E le mawhai o na te ulafoa ai yo tātou a ingai whafona, yo tātou a ingai Samoa. Peka i kasi al masinga, peka i kasi lua masinga, peka i kasi kolu masinga. Ai ole upu, elo tūla fo ine o tātou tangata o lo a lalam papa au ia tunu mamau. Paule mea, ia o le tātou sila toa i tūlanga o lo iaina yo tātou tangata i whafo. O le makua i whainga kā o le o langa o lo la ina i tātou tangata i whafo. Ka i luanga ruenga, a le usu kai au, le malulu, ia ai le mawhai lava. O na tu ua le alo lofa ina i tātou a inga i whafo. O le whamani yanga ngā lau kala. Ele o mativa Samoa, o le makua i kele al mea ai Samoa, ele ngata i a inga o lo ngā lulue lava i lātou Samoa. Ia au soani atu fo ia nei a inga i whafo, nei tātou a inga i whafo. Ai, a manuia ni wha moenga lea o le a tātou alo ti ai, ai tu lai mai le tātou whainga malo,
ai whatau nuu uma mea ia mamoi mitinga ia. O se whaamama a venga lea i le toa te leo a inga i whafo. A inga sa moi whafo. Ma kat kongu mai lau kala. O le a ka kouwa aia le kumu o Samoa. Ma o le a ko kele ka Samoa o le a koe fia foi e wha kua la ko pisingisi Samoa. Ia wa pole a ka kongu fui whafo. Ia ai le ngalo ngai ka ko a inga mas ka ko kungu. O le a ko kele ka ngakam a inga Samoa le a toi foi Samoa. E koe ngalu e inga o kako ele. E koe ngalu e inga o le upu moni lava na ia. O nisi foi na fufuanga o le foi fuafua ku iai. O le toi foi Samoa e toi whainai fufuanga a inga ngalu ele ia mawhai whatino nai mea la iti a wale atina e nai Samoa. Ai sea, nanga foi lo kako wa ai aku e eire mele la kako kua iai. Whai lau lafpuaa, whai lau maumanga, whai lau lafu moa. Ele ngaka ile moe ai. Ia, fas, avele moe fua, mauar kupe ki nga e ia. Ole ale ko iai se ola whaalongo lango na i o tātou tangata. I na i o tātou a inga o lo o ngā lulue malpuno wai i whafo. Ma le upumonia, ole ako kele kangaka Samoa, ole ako e fo i Samoa. Ai sea, awa foi e pule a oi a oi, o oi o le boss, kusa you are your own boss. Whailau oi pisingisi, whailau waki nga e Samoa, e pule a oi kai me ke alu e whainga ruenga o le ale koe pule mes palangi a oi. O le ale koe pule mese, o le ale koe vili mese se kangaka ia oi pe a diulau, over diulau rent, por konge lau fale, por konge lau kaavat. O le a e ngofa oi lau fale, ngā lua e oi lau lava whangua, ma e ngofa fia ai, o le mea ngai ka o le sao tonga. O le sao tonga na lea tātou te nau i ai peitai. E le o iai lava sao tonga ia tātou Samoa ai sea, ona o le over tātou o la whaarangolango. Lea ngai le iai ngia ki ngae, o lo kau mawhai e a ki ngae ia launga ka sia o mai ka ngaka Samoa. O e mau mea, mai e lima vai. E le ai sea ki ngae whapenga. Pei o le miliona le poloketi. Launga ka sia, e ui iai isi ele o iai. Ia. Ele o se whaatanga le anka ko ale vaenga kulai mai. O le whaasanga ko o le afoi. O le whaatanga ko a whonga whaavai. Po a mio kong. Ia. Pei o mea kukupu mai le whonga whaavai. Sainga ngā les fulu a whian whakau le eisa. Ai whai mai le pula le whonga whaavai. Le kai whonga whaavai kan kere i doa. E makau kia, ia, e leo oi. Olo na winga, o le whonga whaavai e la tau whaamaoni. E manuia e lona i tumalo. Ai o le ati na ea ia matupe leo tu ina atu e tina e te ainga o le mako i manguia. Whaatasi ai mafuafuanga aluanu mamau. Al tato a inga le fuafua pe o fale fasimoa, fuamoa. Kasi la ia pia kasi savai. So le. Ole ale koe oi, ole ale koe ai e fua le si a inga moa le si a inga. Ai sea, le anga e kofu ale a inga sa moa mo lako whangua. E mwhainga kia e ei. Ia mewa pe ngā, lafu mangu, pe lava le lafu puaa. Ai makua i whai ia. Ia, o le a inga makua i whai ia le lafu puaa. O le a inga makua i whai ia lafu moa e fua ke leo whangua o lako whangua. Ia le makua i ke lele ala ngā kupe maua mai ai. Ma e ke le koe wha moea o se si mea. A e fi ai leia, ia. Alu sami, pe whakau mai leia. Whakau leia. Ave pua e whakau, fuar pua whakau mei leia pe awhia ia. Ia o le povi, o ma moe, o ma whauwhaunga alu mamao ngā lea e tau mawhai e tātou ainga. E makua i whaatinoa pe a tūla i mai. Ma o lo taitanunga, e tau nuu uma. E tau nuu uma.
Ia, ke ua o kele sa ukalangoa il mamao ma ke ia wa afia koe porokiki. Ia, aile ai, olo ke ngofo ifa foi nge fa ale o kilo paloka a. Ai, o se a foi. Pe o se whaasoa na se manatu vai na le musu mai whaasoa. Tatou toi manatu ai i le tele o le tamau a inga o loo i o tatou lau whanua i Samoa o le maku ai kele lava. Ale alme o kupu. Ua whai alea mea. La fo mai skupenga se whai whaavlavi. Whai alea mea. La fo mai skupenga se whai whaavlavi. Ua avea ko akele o kako a inga ia tunu mamao. Ma mea ole a whaapalapala ai nisi o tatou a inga o lo Samoa. Ia ele whaapea la o ka whai aku whaapea o kongofo ma koe whiau. Ia ngi mea ngau kako whaia mo tatou a inga Samoa. Le ai. O se whateita inga sili e wheso o ta i le lei ma fuafuanga alu mao tatou a inga le ta pena o tiai. Ia pe a manuia ma il whainga paluk. Ole makua e o. E il kakai i New Zealand po Amerika e lakung Samoa. Wa milion ea kaka Samoa. Ai se a, ole a tina e whaatasi a inga i Samoa. E le whaapea e a maka i se kwaka eka sau pa moa po sau pa poa le ai. E a maka i singa se fulu mika pai 10 meters. Ia, whanga le vaenga. Whakupula ia, koe kala. E uma el pai inga. Ua makpoi e sila kua ile aka mai ole aki nga e sa kako kauma whaimo kako mawhau ia. Na ele koe maua le mo se mea le ole ai e les pua ales. Na le koe maua le menga ai e les pua ales. Ne ai. O lo ua kai kongunga nga ole makua manguia a inga taitasi ia se ivanga na ilana yo tatou a inga tutaulanga. Ia, a ese voi a wala ole atapina ina mo i latou pe o latou pisinisi. E soani ai polo keti o latou a inga whaina i latou pisinisi ia mai se lava tono le o le taulanga ia pia. Ao nui tua whapea masala whai. O ke kala sa o aku ia o ngofo ma imagine le mea o le a o ia il tatou atunu i le 5 tausanga. 5 tausanga. O le makua whanganga moa. Aua lava laka whanganga moa e whai a makua i whai wha mau ku se whale kausi ai moa o whanga whale lei. Aua whale ngau le kele. O le mea e alu step by step. Aua ai a kua manguia whanganga moa. Ia. Oso whanganga pua, e whaasolo awa penga, whea koe fo. O nei mawhauwhaunga, e wheso tai, male manu lau ti lea e tau mawhai lava ni tanto a inga e whaatino, pe atula i mai. Pe atula i mai. Aua koe ola whaangolango, ma aua koe makanga nganga whai mai ua kaunka. A whaapea kako kei loa e kaunka le soifuanga. Ia e kauang kako sila le leima va ai au wala e fo i e whaafikauti. Ai lo me leonga le la kwa lafo avel kupe 5 se lau e uma ngei ngala ia. Ngale ala i leska e au alu ngau i mea nise hainga. O le mea ngala kup kele whaablave kupu mai. A le manu lau tile nau o tole tato ainga. Ia ti ya e tangata uma ina ia aua ne i to iai lava sesi e ola whalangolango. Ia, o nai mawhauwhaunga na ale musu man whaasoa ele nei aso e whaali mai esa o tau whinangalo o te whawhetai atu lava ia o tau malava o lo whaali mai tau comments o le aso atai au o nā nei o i latou uma o le amai moa mai i le whaasoa nei a musu man whaasoa i le aso le nei o tau umalava o le a mai moa. Ia, comments mai, ma whaali mai po whea le mea lo e mafuta e whaafonga mai ai. Whaali mai sinu whinangalo. Le lau kango e wha mau umai lalo. O sesi whaasoa i le aso tai au, o le ama moli whaapitoa tu lava lo whaanga mo o tau umalava.
o le a tau mawhai e ses whaasoa e tau mawhai e mo le atolo whaanga mo o tau umalava. E pei o le tina ia Amelia Whamoana, ia o siuso ia whanuu, o ko kele o si ngoe whainkanga nga o mangkua. Ai le lei lava, o lea o tau maka longo kangoe wha mau lalo tau suafa, ia o se sport kalame, ia alo lua, ia molia ia lo whaanga le uso mai whea, Alaska, ia Alaska. E eina i wo ma futa mai Alaska, o Utah, o Florida, o las ko kele. E la ngona le yanganga fia ia tau ona wa avea lava nei upenga whailangi ia ma le mosu mo le whaasoa wa avea mamea tātou te masani ai mo tātou e vai ia foi. Ia wa uiengei. Wa sa mo. Ngofo fale ai pe wa avea lo tau whai atus whaasoa mo makamaka kwai tau comments ma meo lo e la ngono le nganga whainga e tia ua pei ua avea lawe tātou o se a inga ona i tātou pa anga au lango na ngona i lava fia ma hona whana ia e moli tele atu lava whaftai ia au tau ma lava so se whea lava Alaska, Amerika, Utah, pofela lava Amerika, Australia o Melbourne, Sydney les whaenga e whaisinko keli o ngi usila foi. Ia o Samoa. Ia e ai lau kama mai vai kele nga sa whatalofa mai ia talofa lava. Ia o le motu sai tutuila mamanua e iai fo ina i wo manai pa anga o loo mafuta mai na whawhetai tele lava le taulangolango whamanuia tele le atua pe ano whai atu e le ai lava se manuia ia musmal whaasoa na o le atua. Whawhetai lau taulangolango mai le musmal whaasoa. Te whamana atu, like, share, ma subscribe ile kako channel. Whawawi nai pēl tātou mawhtanga whai pēl tātou mafuta i lunga o le nei upenga te whailangi o tai tonu ai longa i se wanoa tātou te mafuta im tātou whitau i se mea ki wau sa moa e whapea. Sole, ia, e la ngonga fia. Ai, wa lava le nei le musmal whaasoa tātou te mafuta. Ia ma whaali e ni o tātou tau manatu a mai e tau whina ngalo tātou whaasoa pe le lei, pe le anga pauan mea sa palau vale. Pauan mea sa palau vale ai palau vale fo ia e poloka oe ai molia kono whaanga au o le toe va ai lava in comments whapena Whaftai ele atua ua o le te vaai lava ona te tele asa mo kanga poloka ua o le te vaai. E iai stangata e eila to manatu whaanga le e whaasoa mai a foi e counta ai lau whaasoa. Ia e maanga ia, ol makua maanga ia e le ai e kau e ngana mai ngana whaaloalo e tautala mai foi e uia na iai le si tu. O lona fina ngalo, ile ngana whaaloalo e ese lo whaaloalo. Ia o ke laikai, o te laikai. Ia, le mea lo la mai upu lau vale, ia whamalulu atu, ia pauan mea, ia poloka ma ave ese o, ia awane e toi. Ia, o tatou whaasoana i le nei tula le aso, manu te le ina lava fuanga o le nei aso toi. Ia o le kai awa mako ingei. Whamaniele tue o tō umalava mo tō fuanga o te rangona ia o tō i Amerika o le whata asonga fua nei ia o tō ia lewa solua ia mātou ia asolua ia Australia mene i sila ese taimi ai whamaniele tue ia o tō umalava alofa anga ele mawai mai le mus man whaasoa whaasai fua.